Con el señor Adrián Dércole. Hola, ¿qué tal? Buen día, ¿cómo les va? ¿Hay novedades? Promocionando el nuevo ingreso, un Scania 114G 330, año modelo 2000. Esto está en ingreso y guarda. Impecable. Impecable, sí. ¿Motor y caja disponible? Sí, motor y caja disponible. Estamos esperando la baja de los papeles, que salgan los papeles. Che, si alguien se quiere llevar el motor o la caja, las dos cosas juntas, ¿se puede hacer un paquete ahí? Sí, se puede hacer un hablar del paquete motor y caja. Sí, Bien. sí. ¿A qué número tienen consulta? Las consultas las pueden hacer al 223-598-8311. ¿Vamos con eso? Vamos.